1-0. Wala pa. Good. Good yan. 1-0. Wala. Two zero. Two zero, 2-0. Counted. 3-0. Good. Counted. 4-0. Uy, nice one. Counted. Malapit na sa iyo. Bakit na natin? Babagsak pa siya eh. Ano sa next game ka? Good. Walang lakas ngayon. Walang lakas ngayon na puyat ako mag- Hirap maglaro sa puyat. Counted. Tibay. Bigat kasi yung sa Counted. patas ni Hardin. Grabe, bro. Tabingi, tabingi. Hindi na tiga pa. Pasok ako. Nung nakita ko siya, ng video ko. Kulang ko. Ano kaya ito, di ba? Ewan ko sila nakita ko sila. Good. 4-1. 4-1, 4-1. 5-1. Galing, magaling.
5-1. 5-2. Oh, may ganun na. LeBron James. hindi yung LeBron James. Jabil Magini. Jabil Magini eh. Daming pick eh. Okay, good. Good. Outside, outside. Five three ah. Last shot. Change court. Last shot. Change. Next week, we're still investigating DPWH. Ang DPWH, ang pinaka... Last shot. Foul, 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 foul. Last shot. Change. Change court. 5-4. Good. Good, counted. All. All 5 na. Ayaw po saan. Ayaw po saan. Kamila, same ball. Yung bata ako, ay maglaro na maayos. Commentator ka rin, commentator kasi ikaw. Kaya ayaw ka pa sa ni Pagyo. Ah! Kala mo lulusot ka. Ayun, sayang. Isa pa. Ay, dami ko. Ah, wala, isa pa. Nice one, nice one. Dami fake. Fake news. Good yan, good yan, good yan. Counted. 6, 6-5. Lamang na sila, isa. 6-5. Mahirap. Dami fake news niya, boss. Shoot, shoot, shoot! Dati lang lumalaro yung champion na naalala ko. Okay, good. Change na? All. All 6. Naaskar ba sila ulit? 7. 7-6.
Ay, hindi. Dito pala yung score, no? 7-5 pala. Wala pa kayong score eh. Eight five. 8-5. Ayaw, yun ba yun yung paka-nag-champion kayo? Hindi nyo audio, ano? 8-5 na. Wala pa rin kayo score eh. Wala pa rin score. Score na kayo eh. Good, good. 8-5. Wala. Good. 8-5. Why? Good yan, good yan, good yan. Walang travel yan, walang travel. Good lang yan. Wag lang dribble. Bagong rules na yun eh. Bagong rules na yun. General guys, player ng Kasalaman ng PIBA eh. Ang kasi pabago-bago ng rules eh. Oo. Kaya ng PBA, pabago-bago ng rules. Kaya nalilito yung ibang player eh. Susunod yun, wala naman yan. Counted, good. Katulad din dati na basta 8-6. wala yung dribble, no? Wala yung dribble. Tira-tira lang. Bawal tumakbo. Tapos yung PBA, pabago-bago ng rules eh. Counted, 9, Dapat tayo 9-6. mag-wrestling ka na lang. Ay, ang galing ng photographer oh. Ay, butang ina, nakakupuno. Counted! Last shot! 9-7, 9-7. Jordan yun. Boss, kaya Last shot! Boss, kaya mo ganun, boss? Wala yun. Di kaya, di kaya. Hindi kaya, hindi kaya. Di kaya. Last shot, last shot! Mr. Longbow. Good! Dos, dos! Dos, dos, Dos dos. lang! Tabla! Kung ayaw nyo dos, talo kayo. Bahala kayo. Ayun na, titira yan. Last shot, last shot! Titirin, titirin. Titirin. Uy, uy. Ay! Game ball! Layo mo dito. Labas, labas, labas. Alis-alis kasi. Marot ka. Ay, last shot, last shot. Let's go. Dos kayo, chip daw, sabi ni Ponce. Let's go, Viva. Dos! Shit, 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 shit. Bagal. Ayun na. Ayun na. Ayun na. Dos, dos, dos. Ayun na. Saving the guy. Ayun na. Pinaya na mag-isa. Ah! Sulit! Kalaban. Buhaya. White crocodile. Bang! Sit, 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 sit. sit, sit.